itu di goron oke. Ngopi tidak teh? Jangan pengelewatan gini. Halo guys, kita lagi berada di puncak alun Surya Kencana. Tinggal satu pos lagi. Sebuah. Halo. Oke guys. Oke guys. Hurung euy. Wah, tadi nama mobil sare wae. Aduh. Badak mung, badak mung. HP natuna deh hanap jangan deh mah. Enggak apa-apa dengan jangan. Bukan. Yuk, disepuh. Manggaling. Disuruh Iya, maksudnya turun carrier, turun ngopi naon wae disusukan mah. Oh, heeh. Acong. Lanjut. Tanggal 14 hari Kamis, Malam Jumat. malam Jumat. Kita ada di sini. Masih semangat? Semangat. Tahun 2002 Agustus. 22. Semangat. Masih semangat? Masih semangat. Jalannya turun. Lah. Buatmu bahagia. Baru-baru bahagia. Oke, itu bahagia.
Weh, badai. Eta mau bom burunjing? Oh iya dong. Takut ada penjaga di sana. Dapat dari mana itu, guys? Dari bawah kita ngambil di kebun orang. Cai tambah mana euy. Semangat. Masih iya, dai mau cai tama. Oh, gak usah. Masih ada air aqua. Pengabala euy. Sanu ngabala. Asli. Ini kena apa sih dah? Bahaya ngageber jantung. Masalah Mina. Pelan terus pasti kan ganti karena Pelan tapi max bet. Nyatetnya Kalian pantat kan. Udah pasti. udah delay bae. Delay gitu ning respon oge. Dai. Bulan. Mage sepeda 40 jangan. Pak, langsung keluar. makanya sebenarnya 40 mah jadi tentukan teh nih. Ah udah ada 5 we gitu. Ai mal 5 sebenarnya lagi. Lama tak jadi ngalai teh. Apa buta hijau malnya? Non teh. Oh, Buta hijau mah. Saya benar mau ke speeder. Pasrah. cemplingnya nih. Oh, suara naon gitu. Iya guys. Baru pertengahan. Jam sabaraha teh? pertengahan. Jam Enggak, masalah pertengahan. tempo lah video lah bisa waduh. Lanjut. Semangat, Bro. Semangat. Den, harap Den. Diharap teman orang. Tangan gua HP. Treknya ajib. Treknya ajib. Ada. Mantap. Apa mau sepi nih? Ada yang terbayang dan coba di dokumentasi. Lanjut sebat lagi. Sudah nyampe pos 1. Capek pokoknya malah. Ngalai.
Pos 3. Buntut. Tak kamai mah di dia kayaknya sah. Negara si dua struktur kayak kayaknya. Tahu udah tamu ini. Jualan gitu. Penuh kan ya? Mie segala rasa. Terus kita bukan kurang mah. Rapi nu ya temun jadi borak. Ala naon teh mun? Adin. Lain. Cap kobok. Kobok teh geuning ieu pinter dapan. Cap kokod. Ini dapat. Gimana anda mau lari? Benar. Bisa pakai matras ya. Pakai matras pakai Kurang selimut. air kurang. Ini orang geus mun geus Kenapa sih gede? Ini jeung sore atuh. Tepar. Tepar. Tos tepar. Tos tepar. Tos tepar. Lanjut, Dok. Caang euy. Lai. Lai. Oke guys, kita tunggu kawan-kawan yang lagi di bawah dulu. Siap. Nanti kita lanjut lagi. Karena mereka jauh. Kasihan ya. Oke, ya. Stop. Masak. Ayam hirup. Ayam hirup. Satu awak tewak masakan. Abah mah teh ngomong maneh nah. Geus hayang aja teh lah dong. Pan saya tadi dong nya. Ayo urang moal. Usik mahanya. Selamat datang di Agung Aviari. Hey, atuh. Selamat datang di Agung Aviari yang penuh dengan burung-burung kicau yang sangat merdu. Ada salam-salamnya enggak ini? Salam-salam buat gara-gara jepuk. Tuh, gara-gara jepuk tuh. Teh ngomong. Kade. Buat penikmat tawa, sekali-kali kita bareng-bareng, oke? Oke. Aduh, lebih seru kalau bareng-bareng semua. Let's go, gaskeun. Ya kayaknya kurang tepat saudara. Wah, mau di dia dah nangkung. Nah, bener. Murah tuh kayaknya. Mana guys nyoba.
Yang gitu, yang sore guys. Wing. Wing apa namun? Hah? Wing? Dia anak pelasi wing mah. Salahnya. Udah karena. Salahnya. Ini aja tuh, ini bisa. Cangkeng Den. Cangkeng. Nah ya sih itu dia mah kereta. Oh, mana kaya deh. Anak nanti di bawah mana? Bajing berbagian dua. Tuh makan. Bajing yang tuh berbagian dua. Ada dua sih. Kita cari banyak gue banyak terakhir. Kita ada buat dia foto dan dua tapi dengan perangkat waktu. Ini bisa pandai putusan. Wayanya jalannya. Oh, Mang Firman. Mas Bro. Ya dah gitu. Gimana? Ya namanya dia deh kemana apa terus kokong wae. Banyak. Naik kilo mah. Mencari kita. Masa min senala orang. Arek, Chris. Nanti minum ulang aja nanti. Arek. Ini mulai harus diam senang gitu. Aya eta kumaha aja nama. Mau cair kan harus. Ayo kering kok. Wing, ngobrol wing, komporna mau wing. Rokoknya mau teman? Tadi garmen mana? Jadi itu orang tadi. Sepanjang waktu. Atas awalnya panuban orang nggak sebelum. Betul keras. Di bawah kan. Ada buat di situ. Tuh mereka enam. Orangnya ada buat tunggu di situ. Habis ya? Iya. Saya itu di koran aja. Ngopi tidak teh? Jangan melewatan gimana? Halo guys, kita lagi berada di puncak alun
Surya Kencana. Salib naon eta? Lain apa ya? Video aja. Ini. Dia tarik eta lompat lanjau nah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru jam 3:30 hari Jumat. Aduh, mantap. Ini lokasinya lagi di Surya Kencana. Kita berangkat dari jam 12 malam. Nyampe di sini Jam 9. jam 9 pagi ya. Cuaca hari ini panas. Wow, tapi dingin. Ya. Wah, Kayak inilah. perasaan aku saat ini. Panas dingin. Mantap, mantap. Ini kita liburannya Jumat, Sabtu, Minggu. Minggu kita pulang. Oke. Angin hati ya. Dia sih bunga. Ya. Oh, bab ini mau. Turun. Ini mau tidak video. Belah mana? Oh, aku mau tanya kieu. Om pomedlah. Kan naon teh? Saya kan ngomong ke aku kan naik ke puncak. Pakai pentil. Nanti kan ke puncak. Ayo motor. Ke puncak. Putih langsung ke blok wing. Iya. Gunung Pro di bawah Saudi. Ya, campur sorangan. Oke, ke puncak mah sore. Hah? Puncak mah sore. Dah orang mah geus pician eueuh dia. Mereka geuning di. Juga mana kan tiga kalau. Terus parah ya, Pak. Ngomong ke puncak mah. Foto mah itu euy. Om lah deket. Udah gak euy. Oh, bener-bener kata po. Oret. Badai jagoan rumah-rumah. Den dia. Ayo. Oh, motor ini hor. Di motor ini kadang ka dieu. Keblak panggung. Tayang ke Wing ah langan wing. Meratap ini. nikmati. Oh, saya Nikmat Tuhan. Coba gitu. Oh, dia kali itu kulna. Oh, Di dia motona. ini luhur, Bang. Orang banyak Luhur kali dia itu. itu. Ruanya lawan saya. Itu. Oh, sok itu pun. Berarti balik itu tah. Oh. Nah. Ayo, ada orangnya orang. Hey guys. Oke, guys. Kopi gas. Ulang main foto bisa beringat gitu. Ya gila tah. Mana? Momen langka. Panas. Foto lah guys, foto kan video om. Gitu ya. Pada dempetan kah? Urang bae mundur ya beunang kabeh. Iya, namun nur atuh mah nya model nu Ganeng. Kan hayo debat Ji, dua. Ji, dua. Nguna. Selfie. Wih, selfie kada be aku banget sorangan. Beda ting. Ji, dua. Tidi ka itu nama alusnya. Kan kalau penting Ayeuna burit. boleh kayu. Heeh. Sarang-sarang Hey guys. Santet pasti efek hujan ke di ocean nih. Mau hujan mau. Cuma kudu ripu-ripu kunaon? Ripu kunaon? Tadi diajakan semua. Ripu sa teh manehna ripu sukuna. Oh, teuing tah. Ayo urang mah da. Ngarti atunya. Aing boga boga kos Narik kaki. biji bagus ke puncak. Aing geus aing mah pen kasih badai deh hot aing mah. Iya, teuing naon cing. Ngelo deui hai dai. Misalin? Kan dia mah. Kan tapi dia tembok kamerana kacau. Ah, bagong meni pas tentang ini. Cek bagong. Jangan gua ada yang isoana itu pan. Lightingna bagong itu mah alami lightingna ge. Awas, kopi. Kopi gengs Satu, ek di foto di pelang teh mah. Wah, atuh. Ayo sekarang kudu foto pencitraan. Di halaman. Teh lah we. Beda kostum. Gila. Udah kostum ini amiat amiat. Kostum tomikso pernah nama. Gila bang. Ada ieu cuaca euy oge. Mantap. Sejadah. Teu aing ka bawah aku baik mawar. Mas teh ada bi baca. Aya. Jadi kayak kak sholat kan.
Oh, tak kan kalau tundanya. Tuh, jangan di tembok. Tadi ya. Burger main. Tetep lah Mas. Kepo aing menang sinya ada juga. Indosat we bagus aing. Ayam padang. Nah itu tuh di orang Tupperware. Superware. Ada hanet Itu tat. Tis dulu dong. Oh. Yang buat sekali ini. Sudah dua kali ya. Apa yang mau kita begini? Pak dah dua bagus. Ya kan ini. Ayo. Bawa Oh tadi. Kira ada kuat kalau. Kira dapat ini. Oh iya. Itu juga kukus yang bangga yang ke puncak. Aduh. Gitu emang. Cengiran oleh, cengiran itu. Dengan masih ini cengiran itu kok. Dia kan di kamar di jas nanti. Ayeuna masih kena ayaan. Majuin aja nak jam 4. Jam 5. Jangan jauhnya ke depan dikit. Deket paling kira 15 menit, Bro. Tapi dah. Biasa Tapi pinung. lo ciwi-ciwi sukan mah pinung oge terjadi masalah pada saat Coba nu ngalayang. Apa yang melayang? hati dan perasaan. Lain. Cedak. Bakunya, tit, gimana tit? Bagus. Beres bekelit. Ini yang buka. Kalau aku mah, pasti nggak cicing kita ngomong. Pak Iya teh bangun langsung Balok. empot-empotan ini. Beli cicing. Sing panas. Jadi eskulku. Coba kemana aja di tengah, coba deh. Eskulku, kalau saya mau merecet tuh, dicoba di tengah. Bisa colok. Bisa colok sih gitu teh. Jangan tahu iki, itu bener. Nah, ini kan podol Kalau bohong jadi di imah podol setengah jam. Mana? Coba ngurusin dia sama di nyundi. Ngekene sih no. Ih, bagus, buka buku dulu. Oh iya tuh iya dong. Iya tadi. Bongi. Jalan belum. Paling yang pesan wih di lampu merah. Ini dagung. Di dagung nih apa tuh? Di Waduk Ancol. Anu aya kulo kuning. Ada salam-salam balat tuh. Rencana tuh mana? Itu tuh video apa orang tuh? Mana? Kalangan. Oh iya. Salam-salam buat Masuk kan ini. buat juragan kopi lah. Aduh. Oke Gerung, kami tunggu di Gunung Gede. Harus jadi update gitu. Aku mah ya, update tunggu. Itu kan ngajakan gratis. Gratis ya ke dalam lempang mah ke sia-sia ke di Grung. Haji gitu. Haji Gerung. Jadi dia ya tuh. Udah tak apa. Apa lah mau? Haji Gerung ya. Haji Gerung aku. Haji Kereng aja kan. Indosat. Update pada kelas lagi banyak. Baca Jai. Di dia ya ada mana? Wah, atuh dia mah. Tapi kan modal si ayaan sih. Oh, wah. Aya Astaga, ada banyak kurang kok kayak Memang api ulah pas biji hongku aya. Aya mah tadi pan dibere ning. Nya kitu mayar gocap. Kayak dia. Hah? Kayak dia. Ke mana? Kayak itu. Mana ka luhur? Mau kalau. Luhur ge ya. Ya gitu. Lurang mah. Iraha itu. Naga hayu. Mulai abang kena ke junior kan. Senior manehana. Hujan tuh, Mang. Oh, enggak tuh, Mang. Mau enggak pleket, Mang. Era pun itu. Girang. Girang si Totot mah gue langsung 3 kali siang. Sekali malam Jumat, kada malam Sabtu. Sarua Bang. Sekali berarti teh. Genep kali sih badannya. Mah dia makan sekali. Pas janggeuy mun eta di mana tuh. Cenah ngabe.
Ngopi bang. Ngopi. Mantap. Rasanya? Bang Aris gimana Bang Aris? Jos pokoknya mah. Jeruk poe pokoknya mah. Om Ded gimana Om Ded? Kenangan yang paling terindah ini kita ukir kembali. Ya. Bang Dadan? Alhamdulillah. Manggaling kumaha Manggaling? Pokoknya ini pengalaman. Bang gimana Bang? Mantap pokoknya. Perjalanan yang sangat Mang Jajang? mantap. Kopi. Bilangin. Hayang jeung gelas. Bilangin adalah kita.